Rampo mote tu disanga ma'tammu penuka. Ma'perangi tu kamu tomatuangku sia siulu' sola nasang. Turu sawi boko, bisa duka ini perlu. Kamu bangmo manang jaga itu pang tandungan. Massembayang. Kitole rampo ma'kurre sumanga' mati' oloMi, Puang, mengkilang kamapa'diran. Belanna miperangii tu passambayangangki, mitananni talinga tu kalatungki, mangkamokan mianta male umpalelei te torroan ambe'ki, ba'tu nene'ki, langngan tongkonan. Sia mangka dukamo te mai taummi umpana'tai tu diona tammu penuka, passakke nasangi tu iannato, Puang. Sia kipassambayangan mati' oloMi te mintu' sara' rambu solo'na inde tomatuangki ba'tu nene'ki, sae lako dikaburu'na. Naullendu'i te to ma'rapu, Puang, natadoangkanni tu diona la kikandena, passakkekan talimai, Puang, tu tomatoa to ma'rapu umpana'ta te sara', sola tu te to sipete toko lalu te tondok, passakke nasangi, o Puang. Iamote tu sarroki situang kurre sumanga'ki, tu kiparampo umpotete Puangki Puang Yesu. Amin. Kita meninggalkan semua kegiatan-kegiatan yang sedang kita hadapi. Dan kita arahkan pikiran kita. Kami mohon dengan hormat, kiranya seluruh keluarga mengikuti ibadah pengkuburan ini dengan sepenuh hati, agar supaya dengan firman Tuhan ini dapat kita menghibur diri berdasarkan firman Tuhan dan